Late nambat 87. Mual siangtho tungah ama phuhsa khuapi om hi. Topa in Israel gam mundang khempeuhte sangin Zion kulh kongpi a itzaw hi. Pasian khuapi aw, nangma minthanna teng hong kigen hi. Kei hong theite lakah Egypt le Babylon ka hel hi. Philistia, Tyre le Ethiopia te zong kihel a, hihte pen hua lai mah banga piang ahi hi kici ding hi. Zion thu tawh kisai-in ahih leh minam khempeuh ama sung pana suak ahi hi kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Sangpenpa mahmah in amah kipsak ding hi. Topa in hihte pen hua lai-a suak ci-in minam khempeuh ciamtehin a gelh ding hi. Tua sunga a teng mi khempeuh in ka lungdamna bulpite khempeuh uh nangma sungah om hi, ci ciat ding uh hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn in tan cianin Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Amen.